Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Presidente Republica decreta tu halot saudoso agapito cardoso mau loco nie ising mate iha jardim heróis da pátria metinaro. Luzi comunicado ba imprensa ne vezimeni acessa Rusi Media Palácio Presidencial informa katak ia loron sedulur resing hitu fulang Agustu tinan rihun ruaruan ulur resing idane Presidente Republika Francisco Guterres lu olo dekreta estado fo ondra funebre no halot saudoso agapito cardoso moloko ia zardin heróis da pátria metinaru dile. Decreto Presidente Republica ne publica ia Jornal da República Hateten, Constituição consagra reconhecimento no valorização da resistência secular povo maubere contra a dominação estrangeira no contributo e motoroto nebe luta ba independência nacional. Hareba contribuição ba luta libertação pátria, Comissão Homenagem Supervisão Registro Recurso autoriza Agapito Cardoso Moloko e a direito a tuheta honra fúnebre no halot e a jardim dos heróis da pátria metinaru no dar combatentes libertação nacional. Agapito Cardoso, Moris e Arututu e a lorong hat fulang abril tinan rihung ida atusia neng nulu resinhitu Wang Husi Joaquim Cardoso Noberta Seixas. Ia tinan riung ida atu sia hitu nulu resen lima sai membro organisasaun popular Juventude Timor ia manufahe no alai ba ilarang hori resisti hasoro okupasaun Indonesia. Ia tinan riung ida atu sia walu nulu resen ida tang ninia partisipasaun ia levantamentu ia rotutu militar Indonesia kaptura saudoso no destera familia saudoso niang babetanu durante tinan hitu. Banhira continua no estudo e ensino superior e a Bali, saudoso envolve ativa e a movimento clandestina, Hamutu Kotimuruana em Sia, Siraceluk Hari Renetil e a Loron Ruanulu Fulanzunho tinan rihung idatu sia walunulu resinwalu. Ia tinan rihung idatu sia walunulu resinsia mauloko Hamutu Ko Marciano Garcia da Silva, Zoan Reis no Avelino Coelho, tama embaixada Vaticano o objetivo atu internacionaliza causa Timor-Leste niniang. Ha foi massacre Santa Cruz e a loron sa nulu resensia fulang novembro tinan riung ida atu sia sia nulu resing ida saudoso participa ia manifestação pacífica ia Jakarta hori protesta atrocidade neme militar Indonesia comete honia participação ia manifestação pacífica hamutu ko estudante Timuruan Siraselu. Nune ni hetam pena halonia laku ni bolsa estudo husi governo Indonesia fila mai Timor-Leste continua estudo ia Universitas Timur-Timur ka Untim. No banhira hari Dewan Solidaritas Mahasiswa, Pemuda dan Pelajar Timor-Timur, saudoso hetam fiar nundar koordinador Dewan Mini Manufahi. Maloko husik mundu ia loran sanulu resin 5 fulang Agustu, tinan rihun rua ruanulu resin ida, tambah moras rins nebenya sofre desde tinan rihun rua sanulu resin nen no COVID-19. Bem-vinda Simenis, Ziamen.